hati den tapi ke biarpun denai iyo tukang ojek kopi tisaribu aduh sakabe denai bagala si rajo cewek ya. Adik udah pelit dan adik menghinaku, gak siang tengkorak menurutmu. Yo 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 yo. Tukang saluang je tukang ojek, kau bukan levelnya gue. Onde adia kame hati den tapi ke biarpun denai iyo tukang ojek kopi tisaribu aduh sakabe denai bagala si rajo cewek ya. Udah nan sulang bantu ayo Pak Oga jangan langsung kaya si rajo cewek sadang baun udah yo baun limpe dimakan iyo yo cewek-cewek. Oi adik tembam bantu gue talam iko si denai iyo tukang salong kok den ambui salong cewek melekat tamasuk adik kadenai sikat. Udah tukang saluang bacaminlah dulu bantu udah bantu aku bolu kok bajalan malam serupo hantu karena kamu bukan levelku. Gak level ya. Dan adik suka mancat cek beko adik udah pelit Dan adik menghinaku, gak siang tengkorak menurutmu. yo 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 yo. Tukang saluang je tukang ojek, kau bukan